ti masakbayan. Ita papagayam, isabot ni kada kayo. Ti umuna apaset ti seryeta yung ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nakitak idakit kita ang nakadila kay abaro abak na, Joyce. Asino abak ng alakay? Diyan ka dinalaan? Uray na laad tabak nang ko naman. Ngam saan na may panakal akakuyog amag na iti parke? Wano, anyaman na pagpasyaran. Nga uray ado ti kwartana. Saan kang agrigat no dayjay ti pakiasawaam? Sa bagay, numapan iti opisina na, mabalin ko lang ti rumuar nga agpasyar. Kat mabalin tayo latati agsisinarak dito eh. Mabalin latati happy. No arman nakmat dayjay abak nang. Patulak tapno agbiagak mo't akas doon niya. Kastilaan ng ti aramidon tayo. Komporme kada tayo ti kayak na. Saan kayo nga agpadlaw nga aggagayim tayo? Tapos saan ang makadlaw dayjay alakay? Nasa umat jagayim mo nga agpabunyag gaya. Sikati kang runaan a bisita na inton madanon day tangalda. Uwan, mama. Siya ti may sa aninom. Apay numang kita kamot iti asawa? Tapno maadaan kamot iti anak, iho. Pumapal kayo kadi ama addaan mo't iti apo ko, mama? Kasano, asinod to ti mang tawid ka dagiti kinabaknang mo. Nagpabaknang ka iti mano atawan, namawan mang tawid. Adun ti inarom ko. Ngamdidak mo't kaya. Sa anak mo't ngamin anata. Uray saan ka nataer, tabaknang kamot. Mansun pa'y ti balay mo. Ala, bayan niyo. Padasok ti mangkita iti agbalin nga ina ti anak kunto. Rambang laang iho, lumakay kan. Hello, nakaawag ka mo, Jerome. Ada ka di manin papanan ti tropa? Nakita silugan ti bakna abaruan nakaparking iti asidad ti restaurant. Iremedyo ti mapan iti ayam na. Mapan kamot iti restaurant. O sige, ibagan mo sa dino a restaurant, tamapana. Sige, ngam agawaan tapno iti asidad naman ti pagtugawan. Ang papansin ka. Madama ko man. Apay nga aramidam daytoy. Siyempre nubak ng kanton. Siyempre, di nakaptubot ng malipatan ka ni Erna. Si kanton ti manager, ito mapan tayo ag happy. Sa bagay, addan pagtaudan ti pagbisyo tayo. Iso nga ron nga agaliptakan. Sayang ti gundaway no mapalabas mo. Di kwarta na lang di kayat ko kenkwana. Diyak kayat ti kinatao na tanalaan. Hay, mabalin ka di ti makilamisahan kan ka? Sana ka di ang makadisturbo. Sige laing, miss. Awan pa'y matikaduak dito eh. Sit down. Agyaman na. Ada ka di or-uray makadate mo? Awan ka date ko, tawan pa'y boyfriend ko. Ada ka di or-urayam akadate mo? Awan. Ewan gayam. Mabalin ka di ama-amuan ti madaydayaw-anagan. Mabaling na tamat. Oray, tadi mo maala tinagan ko, numamuam. Italaang ang makisarita kiti naragsak akasarsarita. Diyak ngamin kaya ti agladingit. Bumakat ka no adagos ti kasjay. Kita mampay ang naragsak ka, bro. Dan samot mang parparagsakan ka. Italaang anak amok ti babae ang ragsak akasarsarita, bro.
Agawa ang ngarod-ngarman, bro. Ang balasan ka di pay. Amangan mat no adan asawa na. Ha? Wan nga paiso. Diyak na damag no balasang pay. Angam, idi inawagak iti miss. Awan mo ti reaksyon na, bro. Barang madaan kamot na iti kasimpungalan, bro. Sapay ko ma, bro. Nakakitaam ka di iti nasawa babae. Iti restaurant iti asidag, bro. Kanayon ka no ama pa ni Jay. Tinasayaan. Kanayon nagtumat ti mapa ni Jay. Oh, kumusta ti banban ni Itan tayo abak nang? Ibagamon ano anya ti resulta ta magagaran kami. Oh, anya Joyce. Anya ngay. Anya ti madamag ko nani. Ibagamon ta magagaran kamin. Ngarod Dandanikon maban ni Itan, kunayon sa. Ha? Ngam na makapanak iti mansyon da. Ha? Kuidao day jay alalaki. Addan pagkariya, iti balito. Agawa ang ngarod nga artistaan tapno mairanod tayo iti kinabaknang na. Oray saan mo nga ibaga? Talaga anday dati aramida ka. Aglaylo akan ko na. Tapno maapanak. Kat, sa dinon tong haro ti pagkitaan nyo man eh. Anya pa ingay, no saan nga iti restaurant? Wow! Iso ka di ti mang baybayad iti kaninyo. Siyempre. Alangan mat asya. No makilangisa anakan ko na. No anya ti order na, isumatan ti order ko. Oh, agpada kayo ngarod iti taste no kasta. Adamay sa apotaheng order na. Dinulad ko mat. Di ramanak. Uy, naggasang ba't gayam. Kinan mo ka di kat saan mo matakaya pinangasang. Kapilitan, tapno sa anak ama buking. Asaan ko nga amuray jay amakan. Adaak dito'y pare kay anabanog kan mabisi. Agsapsapulak iti trabaho. Ngam awan mat bakante. Nagrigat matikas to'y. Apay anasapa kayo nga minanang panaw kanya. Nang. Sa deno man ti ayan niyo ita. Salwa dandak ko mahal. Saan ko na may tuloy ti panagadal ko? Manipod, agpada kayo ang aksidente. Kasano akpay ita? Dagiti laang na ilista dita tigatangam. Alaam amin a resibo tigatangam, ha? Darasam. Uwan, ma'am. Awan mo ti resibo tinatnat. Ha? Apay ko mga awan? Di dumawat ka. Paisurat mo iti papel, no iso. Imbag ano mangtad da, ma'am. No di da kaya ti mangtad, saan ka nagumatang kadakwada? Iti sabali ti paggatangam. Nagkunang kakit din. Saan damot ngamin amang mangtad iti resibo ijay natengan, ma'am. Ipapilit na. O saram day ta utak mo. Di mo ka dinangag timbagag itay. Ay, makapasurong. Mangbiro kakman iti mayat amangtad iti resibo. Taiso ti pagkatangak. Ipapilit mo't dayjay abakit amangala iti resibo. Ay, apa yan? Awan mo't tay walit nga ayan ti kwarta pagkatang ko. Ay, At iti wallet mo, nana. Nakita ka na nagmo itay dya asidag. ay naagyaman ako ay balasang ko. Nay, madlaw ko an aliday ka. Apay, Mabisinak, nana. Diyak pa'y nangnangan. ay kaasi kamot. Ay ada kwartak dito Ikan ka iti igatang mo iti kanong balasang ko. Agyaman ak, nana. Agbirbiro kak iti trabaho ng awan mat masarakak.
May saak akatulong. Nagswildo ak. Itad ko tinadumakan ka. Saan abale? Tapakpakanin ti amo. Agyaman ak unay, nana. Pasensya kayo no awatag ti itad yu. Awan ngamin pulos pangalaa. Agyaman akmatkan ka Tain subling ti kwarta ti amok balasang ko. Dakdakkel ko matipukaw ko. No ipabayad ti amok tinapukaw. Kaya't ko nga isangpot mo ti ibagbagam a babae dito mansyon. Takilatisat man no bagay kayo matlaang ifo. Padasag nga awisin, mama. Nagkita kami manan iti restaurant itangal daw. Saan ka di matlaang a pok-pok day ta babae? Ni mama amat. Hapay ko maapokpok. Awan tanabit kayo pa lang nagamapo. Saan napokpok, mama? Ipasigurado kada kayo anasayaan. Kan may sa nakaragrag sa akasarsarita. Ay, iho. Ado ita ti babae ama nagpamaram. Anya ti makunayon. Imbaga nilaan aba para kano iti mansyon na. Wan ko nangon at amayat ka. Uri agden na kayo pailaan. Tapno mairanod kami iti kinabaknang na. Ay, este, kinabaknang niyo. Ay na, naggasat ka no makastrat ka iti mansyon ti baknang. May sakan adon niya. Sumurot ak ngarod kan kuanang inton bigan. Ay, wan no siyakla ko mati inawis na. Mayatak adagos. Ay na, jak pa'y dimapaw iti mansyon. Ngam alwadam. Taan mga no inton nakastrat ka, kat di mon amo no sa dino ti rumwaram. Ay nga. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti mansyon. Ang mga no sa bali aruangan ti umunagam no kwa. Di mon amo ti rumwaram. Uy, saan mo siguro? Nalabas kayo ma. Makitam ka di ti babae akas la mabisin launay amang mangan iti tinapay iti semento at tugaw. Aday tsura na, na madlaw ti kinakanglaw na. Madlaw adaan ang dagiti kawas na. No man pa'y nadagos. Nakitak mananday ta a babae iti may sa awaiting siya. Kaslaawan samot balay na. Ang mga numay sa dayta kadagiti awagan da street girl dito syudad tayo. Saan ka din na ado ti kakasta? Isuda tinalaing agsipdo. Nalabit akas ta. May sa siguro nga street girl nga paiso. Uno saan? Squatter. Sayang ti kinapintas na, no kasta ti kinatao na. Ay, imbag lakit din ta sa anak akasta. Malas day ta tao. Napartak ka matgayam, bro. Napasumbat mo ti babae asabsabungam. Wan, bro. Imbaga nga rod ni mama nga awisat ka no iya balay. Kaya't na makita. Kalay sa kadiadagusan, bro. Pagsasalitaan minto dayta, bro. Saan ko pa nga inyawis ti kalay sa ami? Sa bagay, nabiit kayo kay Mat. May mayat mo agkalay sa kayo. Takno magdaan kamot iti junior. Dayta mo ti tartari gagayan mi ni mama, bro. Ti maadaan iti maladaga mo ti mansyon. Saan ang mailadawan ti ragsak ti may sa pagtaangan? Nuad na maladaga, bro. Makaikat iti stress. Kan bannog no makitam ti maladaga. Magagaranak pa yan ang maadaan mo't iti anak, bro. Anak, ti ragsak ti may sa pamilya, bro. No awan ti anak, naliday ti may sa pamilya. Adaman damagak, sir. Kasano no saan akayat ni madam ti sangput mo a babae. Ha? Di na matakayan. Ang siyak mo ti mga sawa, no bilang? Saan ka deng imbaga na akilatisan na pa'y nga umuna, sir? Why? Kasano nga tangad pa iso? Kasano no di na kayat ti kayang ayat ko?
Isungarong adinamag ka, sir. Amok nga may hindi kababalin ni madam. Oh, basta isangtot ko ni Joyce. Makaamuditan no anya ti sumaron ang mapasamag. Wan makit di sir. Ngam tidakas na. No di na kursunada ti kaayan-ayat mo. Ay dakas. Pasensyan ni mama no di na kursunada. Siyak ti makidan na. Saan nga iso? Love, masapa ka rumor iti opisina. Tama panta ije mansyon mi. Mano ka di ato tao ti kabalay mo iti mansyon nyo? Nilaan mama, kanti katulong mi. Saan ka di nga istrikto ni mama? Medyo advice stricto na. Iso abagayam laan. Amang ano saan kami nga katunusan? Kidawak adi mo latta ko man ikan kano. No adaman maibagahan adi mo kaya. Ikagumaat, love. Saan ko kung mga aramidan da ito? No, saan ka nga ay ayatan? Oh, agyaman unay kan kalaban. Sapay ko man. Tamanayon anaragsak na duwa. Mangnamnama ka, love. Nasingpultat, isang awan pagdanagam kanya. Mapat kami kanu di mansyon, inton manang. Ay na, nagkasatan gayam. Mapadasam ti agyan iti mansyon. No nakasango ni Oliver, kampay iti, nasaya atak iti inanang. Ngam naawan to ni Oliver, pagsasawa. Nasingpet to nga tatiin na ni Oliver. Nalaing ka no asumao. Ngam, saan ngagbalin kanya? No si kanto ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti inana ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salaan, abakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Ituloy teserya tayo italawas ang napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgin Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naliday ni Doris tanabayag agsapsapol iti trabaho na. Ngam awan masarakan na. Marigrigat da ito'y, ngam nasingpay. Kabayatan na, nat nagtirik na ni Oliver kan ni Joyce. Ngam di na ammo, ti panggap ti babae, kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yung taalawas ang napauwan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nalaing ka no asumao ti ina ni Oliver. Ngam saan ngagbalin kanya? No si kanton ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti bakit ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salang, abakat. Basta din nakamliplipatan. Tay tulagan tayo, ha? Si kating manager iti amin apapanan tayo apaglinglingayan. Para bayad iti magastos tayo. Ariglado day ka. Sana bale, inal daw mo't arumwar ang mapanagtrabaho. Lalaingam ti agpamarang ikay agayam. Dakkel aswerte tinasarakan tayo apagbagasan. Piman mat ni Oliver. Di na mo ti mapaspasama kiti aglawlaw na. Nalaing anigosyante. Ngam, nalalaing tayo. Mairanod tayo iti kinabak ng nanukas kasanon. Ni Joyce mama, kaayan-ayat ko. Si kagayam ti ibagbaga ti anak ko.
Anya ti trabaho dagiti nadakkel mo? Adda basit a grocery nga iman maniharda, ma'am. Basit a grocery? Dayta kadilaan ti pagsapulan da. Wen, ma'am. Mama, agyan pa'y dito ni Joyce. Agyan ditoy? Sige. Halilot man dayto ang babae. Sige, tayo na pa isuro ti kwarto na, Mama. Joyce, intan ni ti kwarto. Mama, excuse pa ya. Ala, intan Joyce. Okay. Garanggan dyan ti panagkita iti dayta babae. Awan pa ng talag ko. Apay, ano ti aramidan dagiti dwa iti silen? Apay ang nagbayag da ityan. Tsaka mo, ma'am. Ay, inka kita ano niya ti aramidan da. Mabainak, ma'am. Da kayon at imapanmang tuktaw. Damaganyaw no anya ter aramiden da. Na, just ke ka babaunan. Ibabaon ka? Ngam sakit din ti ibaon mo. Kaya yumo ngamin amaamuan, ma'am. Iso akas jaytim baga. Di ka nagrason. Just kikit iti kastoy. Garanggan diyang atangga. Asino ti garangganjang, ma'am. Siya ka da eh. Ay, diya kamukan ka. Di nakasasao. Panawan nakman ditoy. Kasanungay, ma'am, to'y ilutlutaw. Da kayo ka diti mangilutaw. Ayan, sinalbakit ni. Panawan ka man laangan. Papanahon na kitag lutluto ah. Kasanungay to'y ilutlutaw. Sabay ko ma, kamay ka na iti adong anak. Anak? Ay, diyak ba'y nakasagana ng aksiko? Apay nga rada nagmayat ka. Saan aga po takasta? Kakayat ko ti ang sipo. Agkalay sa tanto. Saan ka di nga anak ti kapagyan iti agasawa? Wen, saan pa nga itang kaputas sa anak kasagana? Okay. Masapol ang maadaan ta iti anak. Saan pa nga ita kunakmatkan ka? Madanon to dayta. Oo. Balitok ang kwentas ni Oliver. Sigurado ang nangina no ilako daytoy. Alak, tailakok to. Di na matlaw adakos. Taadong ti alahas na diti drawing na. Ibulsak. Kat inayadak ti rumwar dito'y kwarto ni Oliver. Apay ajak makita ti garanggan dyan. Napanan na ka di. Asino agarangganjang, ma'am. Asino pa'y ngay? Ni Joyce Nakitak mo't arimwar itay, ma'am. Dinamag mo kumano papanan na. Na, kunak ano nagpakada-kada kayo, ma'am. Talaga ang bastos na dya garanggan dyan. Kasla aso a pumanawlatan. Imbag pa'y dya aso, taag-taol. Tumalangkyaw itay nakitak dito'y salas, ma'am. Dinaam mo ngagdaldalusak iti igay. Panagkita kat saan anasaya at tigalad day jay agaranggan dyan. Inawagan na kanimo at gayon. Anda ka din nadawat mo akwarta kanilab mo. Oy, saan ko alam dayjay? Ngam, adan anak akwentas na. Inlakok iji pawn shop. Iso nga ado ita ti kwarta. Wow! Ada ko mamat masarakak akas takabak ng alalaki. Uray na laan. Mangdiro ka ngamin tap na damot pagkwartaam. Tulungan dak, ma'am. Taplo makabiro ka. No, at dalakit di makita. Aramidam mati inaramid ni Joyce. Wala, tapno tuloy lata ti panagsisinarak tayo nga happy-happy. Alang nga Rodan, agorder kayon, iti pagsasangwan tayo. Areglado. Siya kun ti agorder. Total,
Si kamat kagbana. No problem. Ado di tati kwarta aditay pa'y naigaman. Sumagmamanupay lang ang alawas ni Joyce dito'y mansyon. Ngam ado dagiti galad na asaan ko akaya. Ha? Apay ka di, mama? No pumanaw ka, pumanaw. Intun dandani ka sumangpot mo tan. Kan, di mo ka di madlaw, anak ka inom no daduma. Ha? Kunak man no dito yung mansyon nga umininom. Ado mo ti arak dito ya? Anyo dito'y mansyon? Ay, panagkita ni ta babae kat saan ama ikarikan ka. Kanayon arumwar. Awan pa'y amo na nga aramidan no saan ati kanayon latan arumrumwar. Kasta ka di. Apaya di mo damagan ni Esther. Tinasayaat kat kasaritak, mama. Sa dino ka dito yan? Saan pa'y asimbangpet? Nasapa ka nga minita. Madamdama at danday chay. Tati amo na kat awan kapay. Nagapuam, apay ngay takalaan. Apay, damagam. Damdamaga ka diti naggapuam no pumanaw ka. Ha? Bastos ka agarang ganjang. Nalipat ang samutan nga anak ko ni Oliver. Amok nga anak mo ni Oliver Alaad. Ha? Agyaman kiti ada kinayat ko nga oray laad. Anya? Kastakit din ti ibagam iti anak ko? Ha? Saan ka maikarikan kwa na? Asino kuman ti maikari? Ha? Ipada na alaan? Ha? Napintasak amay dilig iti anak mo, si Kaabakat. Pumanaw ka, si Kabastos! Pumanawak. No nilaad nga Oliver, timang papanaw kanya. Bro, apa yang kadi analiday ka ita? Oy, idi sumangput aki jabalay di kan man. Awan pa ni Joyce. Idi sumangpay, nabartek. Kanayon gayam arumwar no awanak. Amangan mat mo adda pa ka kumikuman na, bro. Di mo ka di dinamag. Amom bro, adda kiti asidag tigate. Ngam nalingid tayan ko, gapo ka dagiti masetas. Nangag ko ti imbagana kini mama. Anya timbaga na, bro. Nainsulto akiti imbagana bro. Nangag ko ti kinabastos ng agsungsungbat kini mama. Anya? Di na rin respeto ni Tita Carmen. Dahil tati nakadismay ak bro. Dahil pa iti may sa bro. Di na kanukayat ti agsikog. Ano niya? Saan anasaya at agalan ti babae ti kasta, bro? Apay adi na kaya amaadaan kayo iti anak. Napintas na iti babae. Ngam lang nga na tinapanglat. Tinasayaat ka sa ok. Miss? Sige, bumalasiw kan. Thank you, sir. Pasensya no, nadisturbo ka. Sige lang, miss. Ala, agbalasiw kan. Agyaman akmanan, sir. Saan ako na bumalasiw? Adapay gayang papanak. Sige. Timanawan. Apaya ka sila nakikita na iya babae. Yaklain mo lagit mo sa dino. Ne, timaniyaw sa imisang. Kasla na kasing singpot. Manang Esther, imo nagkakaditi sila ko.
Kanayon nakmat nga umununag no agdalusak, sir. Nabayagan Ewan gaya man yan. Adaman lang namaga. Awan ka diti sa baling nga imo nagiti silid ko. At dajay nakita nga imunag ni Joyce dita, sir. Iti rimwar, tumalangkyaw. Kasta ka di? Sige. Rumwarak man. Kasangsangpot yaw, rumwar kayo manan, sir. Mapanak lang iti gayam kong akin kukuha iti pawn shop. At dainak damagan. Punsya. Gumatang kayo manan iti alahas yaw. Nagadumot ti alahas yaw. Ne, apa yan bro? Saan mo't ang mailadawan tarupam? Adda mapukpukaw nga alahas ko. Napanak iti gayam tang akin kukuha iti pawn shop. Nasara ka kay jay ti alahas. Ano yan? Apay nga day dyan. Kinita mi ti CCTV. Ket napan ijay ni Joyce. Isu tinangila ko iti alahas. Delikado ka nga rin lukas takbo. Papanawa mo, sakbay ang makaaramid pa iti dakdakas. Ipatpatag ko ni Joyce. Ngam apay akastoy matgayan. Saan anapod no kanyag? Masigurado ka kwartam laang ti kayak na ka, bro. Makasarak kanto iti nasaysayaat ng iso. Nasaya at tadakan. Ah? Palabsak ti panang takaw mo iti alahas ko. Ganti panang basbastos mo kini mga. Ngam dayto tila dingitat nga ipaka. Umanaw kan dito'y mansyon. Anya? Ay, awan inalalak nga alahas. Kad saan ko abinastos ti ina? Nangag ko ti imbagbagam kini mama. Napanak mo't itigayam ko. Ti akin kukuha iti pawn shop. Adda CCTV jay. Nakita na ka. Inlakom ti alahas ko. Kunakon kat agarang ganjang ka, babae. Oh, Kumanaw ka no di mo kaya't abang payabak iti pulis. Saksi ti akin kuko iti pawn shop ti inaramid mo. Iso mabalin ka pa'y balod. Oh, di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! itaak lang anang isang patiti babae. Ngam saan anapod mo. Sayang ti arapa at tama at daan iti maladagan iti mansyon, iho. Agam, ado pa iti babae dita. Makasara ka nga ta iti napod no mga. Saan nga ta akwartak laang ti kayat da? No, baka anak lakit, di bayam? Papanawon to na. No papanawag, kat alaan na ti ubing. Kasanuak ton. Nalakalaang nga iremedyo da ita, iho. Iyaramidam iti kaso, tapno di na maala ti ubing. Sayang ti impay ko panangayat kin ni Joyce. Naimbaglaangan, kasaan kami pa'y nagkalaysa. Tano saan? Ang mga no inibus lang ti karga ti mansyon. Ado di ti babae ko nakmanan, iho. Nulakat agbiro ka. Iba may samtuwat namin ti negosyo. Anya kinapasama. Api-api mano kay di mansion friend. Sayang. Naamuan ti laad. At tinakaw ko ti alahas na. Salbag dagi dyan nga agina. Anya? Adamag kayang utot dahil sinalbag alakay abaro.
Kastoy ti isingasin ko. Uray ka na pintas mo ni Erma. Di, isumatan ti agpapansin. Anya, siyakmat. Kaya't nakngata. Bak ng kiloko. Kaya't ko, lalakit ka kaya't na. Padasam mo ti agpapansin. Mansyon ti balay na ko naman. Noyawid na ide balay da. Ide mansyon da. Saan ko atakawan tapno di nakpapanawan? Dawatak adawatan. Siribam, tapno matagikon ti kinabak ng nanto. Nga, agparanod kanto mo ta. Siyempre, friends forever tayo, mat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgin Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagbaligi dagiti talo iti madi a plano da ken ni Oliver. Inyawid ni Oliver ni Joyce iti mansyon da. Saan mat ang nagustuhan ni Bakat Carmen ni Joyce? Ngam awan maaramidan na. Idi addadan iti mansyon. Naibaga ni Joyce adi na pa'y kayata ti agsipog. Iti may sang aldaw akaawan ni Oliver. Inala ni Joyce ti may sa kadagiti alahas ni Oliver. Napanain lako iti may sa apon siya. Ngam naduktalan ni Oliver. Uray nalidayan ni Oliver. Kapilitan nga inawat na ti panang papanaw ti inana ken ni Joyce. Iti sabali abangir, nagtulag manen dagiti talo, ani Erma manen ti iyapanda ken ni Oliver. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Noyawid na iti mansyon. Saan ko atakawan? Tapno di nakpapanawan. Dawata ka dawatan. Siriba, tapno matagikwam ti kinabak ng nanto. Nga, agparanod kanto mo ta. Siyempre, friends forever tayo, mat. Idi pa'y ubing tayo. Dagdagan di ka na yun niya kukuyog. O si Kem, ikagumaan karun agayumaan tila ag-apak. O, sige. Kanya nga tataramida. Kansa dino nga tatilugar apag kitaan mi kampay ini. Dayta ita, ti pagtitinulungan tayo a panunutan. Gayam. Bro, makita mo ka diti babae, iti batog ti tawa, Jero. Apay ka diti babae, bro. Langana mo ti squatter. Saan ka di nga damit langan? Ha? Amin a tao kat addal hangana, bro. Makunam ka di a tao, awan langana. Napintas ti kayat ko asawen, bro. Sayang laan. Tamay samot na squatter. Ano? Popular ti rupa na kanya. Ang mga nuadda kaing ingas na nakikita. Kasta nga ta. Pasaray makita kat. Laglagi pat nga rod no sa dino ti nakakita akan ko na.
Sabalin sa magdaitan, bro. Oo. Anya ko maasabalik. Si Kaampan. Tilaan ka ba? Makumikom amang kita iti wallet na amag. Kampay idi. Dong palat man. Anay ko! Naiwaris pa itigam ko. Sorry, miss. Saan ka nakita? Ay, adda nga min sa pulak iti wallet ko. Ayan tayo wallet ko. Awan matan. Sapay mapanak ko mamangan dita asidag a restaurant. Apay, igam mo ka diti wallet mo ako nang? Kas naigam ko nga rod itay, sir. Jakmat makitan. Naipurwak nga ta. Tinasayaat. Tulungan ka amang birok, miss. Amang ano adala dita. Sapay ado tinapatig akarga day di a wallet. ID kanda dumapay. Awan mo ta makita ti wallet mo dito, miss. Saan nga ta anabatin? Miss, tinasayaat. Mapantala ang iti restaurant. Agsarita ta. Ada ka di trabaho mi ti asiten? Nag-resign na. Takayat ko ti mapanigi abroad. Aday jay dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Agabrod ka. Ayawan gayam. Siyak ni Oliver. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Elna. Ada ka di mo trabaho iti asiden? Ada opisina kiti may kadwa apasdak. Papaabangak mo day ta apasdak. Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Kasta ka di. Nagswerte mo tan ti asawa. Bak ng kaganyang. Awan pa'y asawak. Iti day ta nga edad kantaar mo. Awan pa asawa. Siyaman pa'y tinangibagaan na taerak. Sabali mo tirabak mo Saan laeng nga itiro pati pakakitaan ti kinataar. No di kat iti aramid. Saan ka nagprogreso iti biyag? No saan anadalos ti panagpuspuso mo? Anya kay ti resulta ti panagsarita yu kanilaan. Naanlilaw mo ka di? Nalakamot gayam abulaang tiloko. Imbagak laeng anataal. Kat napamulagatan sika. Anya ita ti sumaranong adang mo. Imbagak nga da pwestok di tamol. Tinulagak matigayim tayong aking kukwa apagparangan mi ang kukwa. Inawis ko nga umay kumamat gumatang. Tapno ka na yun kami nga agkita. Masakon nga rod akanayon ka nga da ija pwesto. Tapno inton mapan ijay. Adda ka. Ay, kapilitan na kasta ti aramida. Ingka nga rodan iti pwestong kampay idi. Tapno maulaw manen nilaan. Nagkita tamanon dito jindaan balasang ko. Adda ka din trabaho. Awan pa'y matnana. Didakmat kayat nga alaan. Akas trabador. Ayan ka diti balayaw. Adayo ka di ditaw. Adda ak idi iti pagadalan. Idi nauram ti balay mi nana. Nairaman dagiti dadakkel ko ana uram. Anya, ulila ka adamang. Awan ka diti kabagyam ang mabalin mo ang pagkamaangan. Saan kami at taga dito'y nana? Taga Visayas ka no, dagiti dadakkel ko. Naisarong dalaang dito'y. Kastagayang balasan ko. Mala, itad kumanin ka to'y kwarta. Nagsingpet ka, nana. Sapay ko ma, taumadupay tikaskan ka kasingpet. Diyos ko, ada ka man nandito'y balay mo. Di na ko mabaybayan. Sapay ko ma, tama ka biro kakot lang iti trabaho. Nila ang nana Esther tigay iyom ko.
Isula ang tinangaasi kanya. Di mo ko mabaybay at tigayam ko, Diyos ko. Ano sidiran na dahito yakapili. Dito yak pa'y nga agyan. Inakto manan agpidot iti basura nga ilako. Tapno adda igatang ko iti kanan. Dito'y gayam ti pwesto ngayon mo, Irma. Gumatang ka kadi, iso nga may ka dito eh. Wen, ngamsakbay na. Agtulag ta. Anyang iti pagtulagan ta. Gumatang ak iti ado dito'y pwesto. Ngam, rumwarta amapan mga niti restaurant. Areglado, basta gumatang ka ako nam. O, anya ka di kadagita ti gatangam. Kahit ko ti gumatang iti para iti katulong mi. Ken ti driver ni mama. Ngam, saan ko nga mo ti agpili? Kasi nga rod ang makagatang ka no di mo amo ti agpili. Mabalin ka di asika ti agpili? Kwa, kasla siguro ken ka ti pamagiti katulong mi. Ken kaslamat kanya ti pamagiti driver ni mama. Naggasat ket ti katulong kan ti driver yung. Agpaiso tay ko na nga dakon kunang ni Oliver. Kunang ko na kuma. Ngam nadoktalan na kit din ti tinakaw kong alahas na. Apay ngamin adi ka nagtutor. Nagtakaw ka adagos. Kunak ano di na madlaw. Taado nga ro ti alahas na. Okay. Kumusta ti pa nagpampamarang no? Kanayon kamin amapan mangan iti restaurant. Ay na, nagaram. Kampay di. Agpakiputak mit tapno saan amakadlaw. No awisin na kaamapan iji mansion. Saan ka nagpakipot pa'y? Agpamarang ka anasayaan. Ijay baka. Dayta ti aramida, friend. Tapno agbayagak iti mansyon. Inton kuan, kukwak tumat ti mansyon, no awan ton ti bakat. Kanayon kayo mutan nga agdate iti kunkunam nga Irma, bro. Kaya't ni mamang isang pet ko iya mansyon, takilatisan na kano bro. Jayda mo nga insangkot mo. Pinapanaw na tinakawan na ka. Gusto ni mama bro. Mayati pa ng isang pet ko, sakbay ng agkalay sa kami. Naduktalan na, di kinaagtatakaw na. Agdwa-dwa nga min ni Tita Carmen. Nunapudnukan ka ti babae. Sapay ko ma, tanapudno kanyak ni Irma. Saan ko maati kinabak ng kulaang ti almanan na? Kasanod, nukas matlaan ka ni Diyos ni Irma, bro. Maipayan naklakid di iti anak bro. Anak tinapatag kanya kita. Sa bagay, lumaklakay kan nga awan pa'y putot mo nga agtawid iti mapanawam. Mama, ato ni Irma, insangpat ko dito yung mansyon. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo. Ken anya mo ti trabaho. Aday di sa bali apagilian dagiti dadakkel ko, ma'am. Adamat iman manihar ko apagtagilakwan ijay mall, ma'am. Kas tagayam. Agyan ka ka din dito yung mansyon. Ha? Diya ka mo kini Oliver, ma'am. Oliver, iho. Pag yan ang pailaan dito yung mansyon. Amumon ti kayat ko sa mo. Owan mama. O ala, umay ka ta isurok ti kwartom, Irma. Kwarto ko na, Oliver? Apay, di mo ka di kaya tagian dito yung mansyon? No, day tati ko na. Sige, intangarutan. Makita kita ti ganad day ta babae. Esther,
Ingkay bagay di detective nga day patrabaho kang kwan. Darasan, Adda ka di managdakdakas apatitikan niyaw, ma'am. ipasurot ko kang kwan na day jay nga Erma mo rumwa. Tapno maamwak no nasaya at matlaang a babae wan mo saan. May mayat ano saan nga agpakita dito ti detective, ma'am. Tano makita na ti detective, sigurado aliklikan na. Adda ka lintagam. Amukat, no rumwar ni Oliver, sigurado a rumwar mat day a babae. Kano surutan ti detective ti babae, saan na nga amaw nga adda magsipsipot kang kwana. O sige, at makipagkita iti day a detective. Agyan di tarwar ti mansyon. No rumwar day nga Erma, surutan na itinaliman. Danggan na, no anya man ti saritaan da iti kadwa na iti ruwan. Rimwar ni Oliver kat malamton no sumangko. Kastaak mo, rumwarak tadamot pa pala. Adakan ka no agyan ka dito mansyon. Wano, rumwar ka man. Mabaling ka diti rumwar, ma'am. Oh, mabalin. Saan ka abalo dito? No di ka, sanga ili ka. Agyaman na, ma'am. Rumwar tamapanak ije pwesto ije mall. Okay, adakan ka na ita. Malpaston ti pangal daw no sumangpeta. Kasi narak ko pa'y ngamin dagiti amita. Awagak to ni Oliver. Kasukunan nak ije pwesto. Agkuyog kami nga agawid intun malang, ma'am. Adaka kayo dayta. Oh, sige, inakon iha. Tagor uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak matan. Tagor uray mat dagiti kakadwak ije mall. Oh, kumusta nga itinataba alamas anaban ni Itang? Ada ka din ang dawat mo kayong kuwana? Sa anak pa'y adimawa, tapno saan ang makadlaw. Imbagak ang mapanak iti pwestok iti mall. Namati mo't ti bakit nga inana. Nalakamat gayang nayaris ti alipuspos na gidi nga agina. Namati da nga ada pwestong. Idinto takukula ang tigayim tayo. Basit lang ang akan nito ti ulayan. No ibaga na ngagkalay sa kami. Umanugot ak adagos. Tapno maaramid ko ti kayat ko iti mansyon dagiti kunang. Lala ingam nga rod ti agpamaray. Kan, masiguradong akid dawon na nga ipaayam iti adungan na. Ay, jaklakid di kaya tagsikom. Day takot agkikyad ditan, ha? No way! Oh, mama. Itaman pa ngayon may kayo dito opisina. Iho, amom ka di a pinasurot ko iti detective ni Erma idirinwar. Anya? Taapay, mama. Iti resto bar tinapanan na itay rinwar. Katamo, gayam na dayjay a Joyce. Anya? Agam amo dakin ni Joyce. Wan, pudno na ita. Kinasinarak na iti may sa arresto bar. Sinurot kan in record ti detective ti saritaan da. At dapay ket ti kadwa da lalaki Naaramid yun dayta, mama. Diyak ngamin kayat nga aramatan na kati asino man arupat kwarta iho. Kat dagam ti saritaan da nga in record ti detective. Oh, ato, dagam. Dagiti awanan pain. Kaya dak nga aramatan. Balang kantis dagijay ababay. Kagurak ida. Oliver, iho, kasano pa'y titarigagay ta ikaamaandaan itubing ijay mansyon. Sinalpag dagijay ababay. Rupat kwarta. Makita dati aramidag. Pagkunayak ti kwartak. Maikontra ka dagijay ababay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan na dinggen, tituloy te seryeta wita alawas na napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgin Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda sa bali anarik na ni Oliver ngam di na naawatan. Iti may sang aldaw ang magmagna ni Oliver, ingagaran ni Erma adinumpar, tapno agpapansin. Day tangarod ti Rudy ti panagam ang muda. Aginda nga impasyar ni Oliver ni Erma, ijay mansyon. Gapo ta agduadwa ni Bagat Carmen. Nangala ay ti detective, kat pinatiktikan na ni Erma. Naduktalan da nga rod ti amin. Kat masuron ni Oliver, itinaamuan na. Papagayam, denggen tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Iho, kasano pa'y itatitarigagay tamaadaan iti ubing ijay mansyon? Sinalbagkit di dagi jaya babae. Rupat kwarta. Makita dati aramidag. Pagkunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramid lang? Saan ko nakasapulan dagi jaya babae ti biyag ko? Kwarta kulaang ti al-almananda. Ngam kayat ko amaadaan iti apo ko, tapno adagtawid iti sanikwam. Siya kung di makamo, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, diyak kayat ti saan mo aputo, tiho. Diyak kayat nga agampun ka. Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampon? Kasano ka nga rod ang maadaan iti puto? No kaguram moten dagiti babae ako na. Aramat ti kwarta, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua, takayat da ka pa'y alokwen. Wah, diyak kayat apanunutan dagi jay. Awan serbida. Saan ko asayang ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapa apyo kan ni tita, amaadaan ti ubing, iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Hindi ka maawatan, bro. Saan ko pa yung maibagay ta? Saan ko pa nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi day ta na panunot mo. Noan yaman day ta. Dahito lang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. Noan yaman day ta, ana panunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di manan na panangalilaw ti aramidam. Anya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawitan iti mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amalo ko. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Di dak pagbalinan ako ng akas iti ipagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kunti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo ngagpagpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo. Saan apod no anyaman day ta na amuang? Di ka naglibak tada ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Yakla kaya tapagtaktakan kayo iti oras. Hawan serbiyo!
Dito iti nakakita akini, di babae nga squatter. Sapay kumatag maya dito isin-masing ko kung kuana. Inayadat ka agpataray. Barang makita pa iti babae. Ti babae ang nakatugaw. Tinasayaan. Bumabaak, takasaritak. Ada. Miss? Mabalin ka di makasarita ka. Siya ka di ka sa uyo, sir. Awan mat kaduam dito eh. Tapno adda ko masabali akasaw. Madamatan nga agsarsarita saan ka di. Apay adamagan nyo, no mabalin nakakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag. Kaya't mo asawan. Agin na rasaas ta, kasta ka di. Saan nga iti kasta? Angam, mabalin ka di nga umunag ka iti kotse. Taijay ta nga agsarita. Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito yung kalsada, tita. Ada ka di napatag nga ibagam, iho. Diyak namin maawatan ti imbagan ni Oliver. Apang higap na. Tapno maadaan iti anak. Day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Sana nga imbaga, tita. Anya nga tatit plano ti anak. Di namot kayak nga ibaga kanya. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila'y bagbagana. Uwansa, ang mga nubo nga dayta ti panakapaay na. Ay, nalaing nga agpayso iti kalukuan, dagiti duaan ng loko kankwana. Mayat kumadusaan dagiti ang babae. Ngam di namot kaya't apagtaktakan pa'y iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka diti ibagam, sir. Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko ma? Nalakaayamot ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, adda ka sukat ti amin. No umanugot ka, adda kontrata apirmaan ta. Anya ko maday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Aapay di mo pagsikugan ti asawam. Awan asawa. Agpanunot ka. Kabayatan ang masikog ka. Agyan ka iti mansyon ko. Aagyan iti mansyon mo? Huwag. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver na addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namutin kayat dagiti babae. Mabalin ayamot ti kasta, ma'am. Mabalin ayang agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod ka. Babae mo ti agsikog ken aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan ang mabalin nga agsikaw. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog. Uray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay,
Dayta nga rod ti saan ko ang matukod a panunutan, Esther. Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka di mansyon, no manugot ka. Agpanunot akpay Saan ko nga ammo pay ita no mayat dayta nga imbaga mo no saan? Mga asim, uray na yunak ti may 1 milyon. Uray 2 milyon. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata nang agpakpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli akto manan. Sublian nakto dito sir? Uwin. Kat sapay ko matapat gam tikid daw ko. Kasapulak unay. Kita man tilistaak. No nagatang ko amin timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasang ko. Kumusta kan? Nasayat mat nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak ngamin ammo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkid daw. Nga ikanak kano iti 2 milyon. Tapno agsikuga. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2 milyon? Ay nasakla ko man ti tangdanan na iti 2 milyon tapno agsikaw. Ay, nayain. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmaan. Iyawid ka iya mansyon. Ha? Di nakto ka di ranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang ti tarigagayakan ka. Nukas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid di ti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Sagay sa tay ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam idinday ta. Iso nga imparamidak iti tulagan. Apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduwa-duwa. Apay ang nagisangpet ka dito, iti dungrit, a babae. Mama, saan lang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan banyo dita, ken kumpleto iti gamit iti kabinet. Aram hatag tilinaon ti cabinet, sir? Kukuam amin dagita. O ala, dito'y kapailaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas dita tukador. O sige, panawan ka pa eh. Oo na yan. Naglawak kan nagpuskol ti kutsyon. Kita agman timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Kan babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka no. Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam di dungrit a babae. Di
Desperado ka ka din, Oliver. Saan, Mama? Apay nga ron ang nagisangpat ka iti dongrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya, kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dongrit aparswa. Mama, Kasano no maamuan dagiti amigak? Akas tatiin na ti apukok. kasano ko maamaamuan da, Mama? Malaksid, no ibagayo. Nabintas ni Doris. Oh, Napanglaw lang. Kidawak asaan niyo ko maapapanawan, Mama. saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw ken kuana. Pangaasim, Mama. Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong ret ti rumbeng nga agtanang. Anya ka dito napasamak gayam. Apay andi nakasinuko ni Oliver ako na. Mas daawa ta iti awagak. Makaungat. Amuna kanun ti inaramid tayo. Kasano na namuan? Kuna namat nga adda kano igem na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay, sus. Ay, delikado nga rudan. Ay, na, maaramid na ti mangikaso kada tayo. No pagandaran na ti kwartana. Amang ano pinatitikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron agsisinarak? Tama nga no laat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan! Saan ka di pa rimor ni Doris si kwarto naman ang Esther? Doris kunayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan kay din sangpet ko. Isut isa nga ili tayo ita. Sa nga ilay. Adda manen babaeng ainsang putyaw, sir. Wen, anda. Tinasayaat. In kaya ba ni Jessilid? Takasango tayo amangan. Ay, sir. Mapanakon. Ni, iho. Apay anas kan akasango tapay amangan day adumrit. Mama, masapol at ratuan ta itinasayaat. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartarigagayan tanga ubing. Oh, sige man laangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Day tatitulagan mi, Mama. Rumwar ka kano dita silid, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay na, nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ninamnamad ay to'y. Sikat ipinili na. Jak amo nga isugayam ti amom, Nana. Nasimpat ka di ti amom, Nana? Nasimpet, tilaang ina na at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam, kat kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, agur-uray da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Nagpaspasarak ni Oliver anang birok kan ni Doris iti bangketa. At dain singasing ni Oliver kan ni Doris. Ngam nagkudkud ti balasang idi damo. Ngam imanugot matlaeng idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid nga ron ni Oliver ti balasan. Nasdaw mat ni Nana Esther idi nakita na ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nasingpot ni Sir Oliver. Tilaang inana ti tumtumpungam ti ugali na. Pasablugam tapno kay kayat na. Kasta ka din, Nana? Wun, mala, intan iji kusina, tagur uray dan. Sige, Nana. Dayta ka dita'y insampot mo a babae, Oliver. Ha? Naglapsat mo din. Idi nakasukat. Oh, apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta a babae. Damdamagak no iso daytan, di insangpot mo itay. Mama, ada ka di pa'y sabali? Good evening, Ma'am, Sir. Napintas ka ba't kayam? Ay, thank you, Ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ni Sir Oliver. Diyak amo ang nalaing kagayam, amang rabak. Sana ka mang rabrabak, Ma'am. Kunak no agkabsat kayo ni Sir Oliver. Ngam, Mama, kunanamat kada kayo. Imunagan dagiti agina kadagiti silid da. Apay adi kamot umunag. Tulungan ka kadagiti trabahom, Nana. Angam saan ka matakatulong balasan ko. Adda nagtulagan nyo ni Sir Oliver. Isung adda ka dito'y mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, Nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang umbilibakan ka. Napaisem mo ni Ma'am. Katno ka na yun a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una hinday ta Biyernes Santo, Nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay sauce. Mayatak. Anya? Mama, maragsakan at tamadlawon ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanton apukok. Wen gayam. Mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amun, Mama? Idida mo, di na kayat ti matangdanan. Ha? Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, Mama. Anya? Nagpakpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan a maipaay ti may sabak nang. Adda na singpot a marigrigat, edinto ta adda baknang ama nang lilaw. Ay, sa bagay, pudno day ta imbagam. Adda dua nga insangpot mo dito a babae, nga magpadadamot arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, Mama. Saan da mapagtalkan? Ang tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan kuana, Mama. At daman madlaw ko kan ka, bro. Kanahayon ka ang masapang agawid, Adan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro? Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka mo, ngam saan pa'y nga ita? Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. At adda amas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngam, pakaragsakak matlaunay.
Adda ka di manen sa baling ay ayatem? Apay damdamagam. Sapay ko ma. Tadi na ka manen lukwan tinasaw a babae. No asino man day ta. Apay nga aglinlinis ka dito hardin. Kasano na madangran ti anak ko? Narigat mat no awan ti ehersisyok, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ang ma-ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise no babae no lalaki ti anak ko? Magagara na ang mga modoris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Maala, in ka nga rodan agsukat tamapanta iti doktor. Aguray ka man, sir. Mhm. Adda malasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, di nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom Doris. Sika nga minti nagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Ha? Kasta ka di, sir? Mala. Tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden. Umuliak iti agdan. Urayan nak ditoy. Sana mabalin. Masapo lakibinan ka. Ang mga may kaglis ka. Madisgrasya kayo iti anak ko. Wow! Triplets ka no ti anak ko. Agyaman at unay kan ka, Doris. Triplets? Uwin. Diyak ni namnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din. Apay akasla saan ka naragsak? Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga, Ruden. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Day, apay analid ay kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak ko, mat? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di at inangdanan na kaamangisikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana ko maa, ta anak mi mat adwa. Ha? Ay, day tati saan ko nga mo balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklulok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay? Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit tinakam na, no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Ha? Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numangmangag na. Kaya't naasawan. Anapatagmat kan kuha na ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan kita o no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasaya at kasaok ni Doris. Masapol saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina. Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kas ina. Kaya't nasawan. Asaan laeng akwarta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak tipod no, sir. Nakit-kita ko ni Doris. No kasta mapanak makichinda.
Ha? Anya ti kaya ti asawan? Iti damo apa nagkita me. Natinag ko ti kwarta apag grocery kan pakitsindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka di amamuan, no asino dagiti dadakkel mo. Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak, idi ijay pagadalan, idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Ha? Agmay-may saka? Ket awan ti umno a pagtaengam? Day tatipod mo, sir. Ala, Huston, di ka ko magsangit. Ladingitag, no naipalagip ko kan katinalidam anapalawas mo. Tinasayaat. Lipate mo ti amin. Nagpidpido tak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, Hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta. Saan ka mapanidya opisinak? Imbilin ko iti gayam ko. Adda ka din napatid nga ramidem, sir. Mapantamanin iti doktor. Masapol ang nasalun at kayo iti anak ta. Nadagsenda. Agasam tataluda. Uray tabagbagay mo mateksikog. Adda ka di bagay asikog, sir. Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No addatay di ospital. Pangaasim. Di na kumawawagan iti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amoy, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadamag ngayon kasar na. Naragsak damot, idi nakitak ida. Sa anak ang nagpadlaw, tamangan no amuna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idi naduktalan da ti panagpampamarang ko. Uray siya nga, Rod. Naduktalan na adagos, ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ang makaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taaddan masigog akadwana. Dayjay a babae ti nagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot itabalasan ko. Adda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kan saanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No di kat anak mi. Naragsak ka di iti maaddaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasan ka kadipay? Kas makita mabalasan ko. Sa anak ngamin arumrumwar, iso nga awan ti umay agaram kanyak dito'y mansyon. Iso abimakbakit akon.
Rumor kamat ngamin anana, tapno at dagaram kan ka. Ay na. Unsang agpaiso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man itibak ng alakay. Anya? Amuyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga uray jak pa'y ida nakita. Ay katun abalasang ko. Agasumot ngay ta triple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka naragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay siya nga ama, bro. Anya? Ulitam man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito Kanamom, ikarkararag ko. Asapay ko mata na salon at daamin intun madanon ti panagpasngay ni Doris. Anya? Nasalon at damin. Apay, manudaya. Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimwar iti ultrasound. Sa bali a klase day ta arabak mo Di nakman pagbabartekan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni ma'am inton umay alawas. Masapol nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan matkit di unay, tatila ang asideg nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot ken ko na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasang ko. Umutangak pa'y man iti kwartam, tainak gumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta? Basit laeng mat, nana. Nasao kanyak ni Manang Esther nga dakayat mo agatangan. Ibagam na niya. Ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagak ni ma'am, ha? Sorpresak ngamin ken ko na. Okay. Matungpal ti kayat ti Reyna. Anya, Arena. Oh, di mo ka di kayat ti agbalin Arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin. Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngam man-mano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka din ito'y. Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nagalaam. Impintak, ma'am. Ingka gumaak para kada kayo. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama ang maisa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh, Nagpintasen? Naglaing kang Doris? Among kadi anangina ti paintings? Adda talentom. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ita akla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ninamnama may saka na laing apintor. Kita man, mama? Nagpintasan. Naglaing kan, Doris. Amom ka di anangina ti paintings. Adda talentom. Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na agpinta balasang ko. Agyaman ak unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito salas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, mama. Kaslapud no aray na. Ay na, naglaing kamutin anang ipinta iti portrait ni ma'am. Uray ka di si kakat magustuhan mo ti painting, nana. Ay katsiyempre abalasang ko. Asino nga iti saan amang raum iti day takapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangabaabakak mat kan ada premyo. Ay na, mabalin mo ti agipinta para lakaw. Nangina ti paintings. Nabayag day tangarapaap ko, nana. Ngam awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti may sa pintor. Masiguradok atulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Hindi nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti pa nagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigatin. Kasta ka di. Saan atila madmadlaw mo? Bro, mabalin ka di amamuan, no apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro? Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro. Ne, apay nga'y balasang ko. Sinapuyot mo ti tiyan mo. Sabali ti tiyan mo. Nagsakit ti tiyan ko, nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, nana. Wen siguro takabulana kita. Ay, mabita ang araw tapok kawak ni ma'am. Ay, ma'am! Nasakit ka nun ti tiyan ni Doris! Ma'am! Ay, jak ka mo, ma'am. Jak pa'y mat napadasan tinaganak. Awaga madapos ni Oliver. Masama nakaduami ang mapani di ospital. Ay, uwan, madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apay nga mawag ka. Busy ak ita dito opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir. Agsakitan ti tiyan ni Doris. Mapan kayo ka no iti ospital. Sige. Umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, sikapay lang ti makaamo dito eh. Inakod. Apay nga ta? Kaslan na uraman tigayim ko. Nayan. Ne. Apay, nagsibli ka mat. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sunsamat na nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun, gayam. Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan, bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta.
Adon ti maliplipatan na. Ang anyang hatati napasamak. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di pa'y, Doris? Nagsakit. Jack makapagna. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agid da ka iti stretcher. Taya bak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito eh! Darasam! Anya ka di pa'y ti alaan tayo nga ipanay di ospital. Saan ko nga mo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng. Nakakarga amin iti dakkel abag iti kwartok, nana. Pakialam. Naisaganam gayam aminin balasang ko. Wen, ma'am. Iso nga min timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko, Jack Samet makalasat an Oliver. Anay. Ano san, Doris? Kabailam dayta. Agkararag kalaan. Di nakabaybay anti apo. Saan pa'y kano amabalin ama panak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay, nagsakit. Kumpet kalaan ka dagiti ima. Ibagam no anya ti aramida. Tapno matulungan ka iti nasakit mo. Haprusam ti likod ko. Barang maap-ap tiyo to tamarikrik na ka. Oo, sige, Doris. Aprusak ti kodam. Di bagam iti doktor arumuarsan. Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka din agtugaw kapay. Ikay kapay apag na. Agsubli-subli ka. Ag nervyusak ngamin, mama. Madanagan na kunay. Apeng amin anak bayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan nga, Rod. Ay, kasanuda nga tan dito unag. Mabalin lang kung matisumrek dito unag. Ad-adda madanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo no malasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag matan. Nay, adda kayo pa'y lagayam dito'y ruar ti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami ka di pa'y dito nga agururay no nakaanakan. Ayun gayam anya. Ay, inak man ijay chapel, tay nakagkararag, ma'am. Ay, uwan. Sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y ngarun, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apayin, mama. Talaga ka di akastoy kabayag. Ay na, di nakman pagdanagan, iho. Agkalma ka kadilaang. Aday tanti, doktor. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama ijay nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti araputa nakalasa takpay. Ammom ka di. Idirimuaran dagiti anak ta. Ngagsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak ijay nursery. Barang impandan dagiti anak tayo jay. When Oliver, naglulumpo da. Agyaman ak unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray kasano ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Napalalo ti danag ko itay. Kunak noan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatadata yun dito yung mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga alaak itinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbong laan.
Pumanaw ka din ni Doris, apaman ang makapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo? Inton makaanak, kat itad mo titangdan na. Kat makaamun tumutan itibiyag na. Pangrugyan na ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na, taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay, anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan ang mabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya? Ang nagpinirmaan ta dayta saan ka di? Kidawa ko ma. Nga oray jakon alaan ti 2 milyon. Syaklaangan tiyaya. Kadagiti anak ta. Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Syaklaangan tiyaya na. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida apanhawan? Doris. Di namat kayat nga awatan ti kwarta, mama. Anya ti kayat na asawan? Ibabawin na titulagan? Ay, isa na mabalin. Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti yaya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta? Dagiti anak na tinapatag? Kasta nga rod, mama. Kayat tiyo kadimat. Ay, sabagay. May mayat matlaeng, no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaem ang matangdanan. Mga alaklata iti nurse akatulong na, mama. Rumbang laeng iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho. Nataltalgad matlaeng dagiti ubing. No adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasa ukanyak ni Oliver, adi mo kanutinong paltitulagan nyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May isa kayong mat nga ina. Kabaalan nyo kadi nga isukat ti anak kiyo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan nyo. Saan ka di? Oray sa anak abo maknang. Nulakat saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am? Dayawon ka. Iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman nakitikin naman nakaawat iyo, ma'am. Saan kayo laang nga napintas? Nasaya at pa'y ti pa nagpuspuso yo. Gaputa imbagam ang nasaya at ti pa nagpuspusok. Paypayso akong, Doris. Agbali na kun anasaya at iti padak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da maya dayo kanyak, Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod na di mo kaya't may isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga rod iti nalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya ati pagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi asumrag ija opisina yu ita?